Dek tuanku lah sigaji guru, dek tuan panito sigaji alim, baiak di rapek nan bakupalo, adaik nan mudo nan bakakak. Salirik baduo di tapi, saliriang baduo di tangah, baiak di sukuik atok, di tanai lantai, di lingka dindiang, isi saedaran musajik nangko, tampek lah ambo mamulangkan sambah. Aratinyo bana, ketek nan indak tasabuik namo, gadang nan indak tapuji gala, sambah data, sambah ambo kabake tuan lah ambo mamulangkan sambah sapatah kato. Apolah nan ka dipulangkan kabake tuan nan bak pituah tuan juo. Adaik limbago di lautan, pakai pidoman jurumudi, tahu jo pasang turun naiak, ingek jo ombak ka manggulua, iyolah badai urang namokan. Adaik limbago dalam jamu, mamakai si bujang janang, nan capek kaki, nan ringan tangan, capek kaki indak manaruang, ringan tangan indak mamacah. Manatiang ka ruang tangah, pandai maagak jo maagiahkan, tahu jo garak dengan raso. Pandang nan jauah lah dilayangkan, pandang nan dakek lah ditukiakkan, lah raso salamaik samparono. Alah salamaik samparono, tibo lah titah bakeh tuan nan bak pituah tuan juo. Ka sawah ka tapi gunuang, batang padi jolong babungo, kok panitahan mintak tuan junjuang, sado rasaki batarimo. Kapitiang batali banang, urang bari bajambo suto, sungguah lah sampai dek panatiangan si Rajo Janang, ka hariban kito nan basamo. Baa kok tantang idangan ka tangah nangko, kok nasinyo bamakan, aianyo baminum, sakian sajo mah Tuanku Mulia Ameh. Lah sampai Tuan Nangkodo Sutan. Bilang alah mah Angku Mulia Ameh. Sipek mananti malah Tuan, nak kami ambiak rundiang baiyo jo kato mupakaik, dek karano kito lai duduak sorang jo baduo, sarato guru-guru, niniak mamak yang hadir mah Tuan Nangkodo Sutan. Ayo, itulah Tuanku Mulia Ameh. Mano baliau Datuak Basan Itam? Lah maimbau pulo Tuan Nangkodo Sutan kabake diri ambo tantang hidangan nan ka tangah nangko, kok nasi dicambuang mintak bamakan, aia digaleh mintak baminum, ka bamano dilah Wantuak? Mano baliau Katik Nagari? Lah maimbau pulo Nangkodo Sutan kabake diri ambo tantang hidangan nan ka tangah nangko, kok nasi bamakan, aia baminum, kato baliau, bamano lah Angku Katik? Kita tarimo, Katik. Mano baliau Tuanku Bagindo? Kok bisiak lah kadangaran, sorak lah kalampauan, ka bamano tantang hidangan nangko ko lah mah Tuanku? Kita tarimo, Tuanku. Mano baliau Rajo Bunsu? Tantang himbauan Mang Nangkodo Sutan tadi, ka bamano ko lah dek Tuan? Kito tarimo, Tuan.